Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu au nyau laun aku ngenatai kediri. Mek lemai laban tadi bisi pengawa bukai ke digaga nyadi ke diatu enti ulih angka ta ka baka suba baru aku ngenatai ke cherita nyadi ba panggau pengingat tadi nguji nguji aku ka ngenatai ke cherita dia empai entu ulih laban. Unify ke dikena aku ditu baru sehari tu murah ke ngadu ke iya. Nyadi ngelama tu aku ke bisi dipeda kita pansut sebelah YouTube bini aku ngena data nya data Celcom enda ulih enda tentu kuat. Nyadi udah nadai utai nanggul agi tu asai aku au aku terus ka becerita merindang kita ngena. Cherita ke endang udah disediaka ba Dian Linang Channel tu bedau ku nyenguk ngagai panggau pengingat sehari tu au. Nyadi ngambika kitai enda mayuh endar masau peluang kena becherita aku terus ka nampungka kita cherita ake kitai Limping ba tusun ke 16. Nyu ka ngerumban-ngerumban aku ukai mutung-mutung cherita minta ampun ngagai orang ke meri cherita laban udah mayuh enda cherita ke diterima lalu empai dikenatai ka aku enggai ke orang nyin panjung nganti-nganti ga. Aku ke becherita ke sida tang kati ku enggau enda ulih. Dek natai ka aku sekali baka nya. Utai ke pesan aku arap kita enda jera enda badu meh au ngirum cherita ngagai aku ngambi ke bisi didinga. Nyadi ke sekali tu au aku ka nampung ke kita cherita ake kitai Limping ba tusun ke 16. Tusun ke 15 nyin kemari peninga cherita Limping tu ditinggal ka aku naka. Bala sida Limping udah mujur endar ngalahka munsuh ke ba lubang batu. Dia meh tuguh munsuh ke mayuh. Munsuh ke enda sigi selalu segau-segau kin kitu bekachau ke kitai Iban iya ke berita kering enda alah laban orang lama tu. Au udah nemu kitai nama kebuah enda alah laban. Laban kenu ko cherita kelia enti nitih utai ke disebut aki kitai Limping maya iya ke becherita ngagai bala iya. Pitus tu enti orang nya enda alah pantap iya enda alah laban iya ka ngena chara tipu. Enti deh alah tipu iya mati meh deh raja berani pa alah laban iya mati. Tang nasib Limping maya nya. Enda ulih tipu iya. Nyadi, mati meh iya dempa limping leka mata. Dempa limping ba ati. Huh? Laban limping nyup dih ati ninga iya makai ati tauka leka mata kitai Iban. Limping tu angka enggai diuti-uti orang baka nya debala, debansa. Lalu orang ke rengkal, orang ke mangah, raja berani enggai du ti. Sigi ngembuan ati ka bebalas. Angka nya, laban ngelama tu iya enda kala bepakai ke nya deh. Nadai ba maya iya ke ngayau bukai. Endang udah iya ninga jaku raja berani munsuh ke benama Pitus nya, iya ke nyuka bepakai ke leka mata. Nya nama deh pulai meh sida iya. Nyau bebah rimbai sida ke bema ke antu pala. Enda alah dipegai baka nya aja mayuh antu pala nya. Laban dua iti endul udah dilaban sida. Dulu suba orang ke diau ba serudu-serudu pan mayuh ulih sida iya. Nyadi tu orang ke ba lubang batu. Utai ke ka dasuh limping galau ti dini bisi galau sida iya. Temu ke magang nya. Nyadi enta naka iya meh pemayuh utai ke ulih sida dia. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke pulai ari menua sida tu ari menua munsuh. Ngambi ke jampat agi. Kitai nyu ngenang sida iya nyau ka datai ba menua kitai Iban. Dia sida iya tak bisi ninga munyi nyawa orang. Mayuh ga munyi nyawa nya. Enda nya kurang ari ke bepuluh iku utai ke didinga sida iya. Laban Limping tu enda nemu lansik endar pending agi jauh utai nya deh. Tai iya udah ninga, iya lalu ngasuh bala sida iya ngetu salah tu. Pia deh ku Limping engkah utai ke dema kitai tu. Dinga kita munyi nyawa orang nya ari ni penatai nya. Pia deh ko Limping. Nyadi sida lalu ngetu magang bela ninga ke munyi nyawa orang ke bejako. Nyadi semak agi dedinga sida iya mansang semak deh orang nya. Terang agi jako tak dinga sida tak lain munyi tebah jako nya. Salah tu pia deh ko Limping munsuh tu belalai kita awak aku aja ayan ditu. Pia deh ko Limping nyadi kenu ko cherita Limping enda enggau orang belalai bala sida ke bukai dasuh Limping nya belalai. Limping la lalu tegi-tegi ngelila ke orang nya ke datai. Peda limping orang nya ke datai tadi kenu ko cherita. Amat mayuh sida iya. Bela bisi bebinching ke antu pala. Antu pala meh nya, pala kitai mensia tang enda nemu dini sida iya bulih nya. Bela bisi bepegai ku utai nya. Gaya sida nya dipeda Limping endang chukup gaga reti nya mujur orang nya ke ngayau. Orang pulai ngayau nya. Tang enda nemu hari ni orang nya pulai ngayau. Angka nya sigi utai ke endur sida iya betemu pansa jalai kin kitu angka ka nurun ngagai menua munsuh. Endang nya. Jalai ke terang ka pia kini. Kebuah nya enggai enda betemu dia nguma endar ha. Nyadi Limping lalu nganti sida dia. Sida tu nadai nyadang bala sida Limping ke bisi dia. Tak bejalai baka bejalai orang ke pulai ngayau ngelama tu nadai ngering diri nadai ba ti bejaga-jaga. Laban udah mujur ngalahka munsuh kini, nadai utai ke nangi, nadai utai ke nakut. Tak bejaku munyi tua tu, munyi aku ke bejaku tu. Sida bejaku enggau pangan diri. Ya, nadai utai ke nangi. Gaga amat. Ooh kira bisi nyau terang enda deka ngau ke ari Limping nya. Ukai enda ibuh deka ngau enda, Limping lalu nyanggil. Pia deh ko Limping. Pulai hari ni kita tadi unggal. Pia deh ko Limping. Peda ninga nyawa tak bisi orang ngangau enda jauh ari sida. Sida lalu merening. Angka Limping tu ari atas malik sida ke atas baka nya. Au angka nya sida nya niki bukit limping tu angka nya bala limping tadi angka nya ka nurun bukit. Sida nya lalu ngetu apuh sapa tu sapa nya sapa kita pia deh ko orang nya tadi nyaut limping. Nadai kita tu aku aja tu. Pia deh ko Limping pulai reni kita. Pia ga ko Limping nanya bala orang nya tadi. Eih pulai ngayau ari menua Iban kami tu peda deh utai ulih kami tu. Pia deh ko sida iya nyaut Limping. Nyadi kenu ko cherita sida nya enda ka ngagai Limping taja pa Limping nya siko bisi. Depeda limping sida nya ke berandau-berandau deh. Angka sida iya baum enggai ke limping nya rari. Awak ke awak ke semak anang guai. Angka nya pia kini. Nyadi kenu ko cherita limping lalu ngansak ngagai sida ke baruh. Iya melimping datai di baruh. Nadai ngemai utai limping tereta laban limping sigi enda beterabai. Sangkuh sumpit enggau duku ilang iya aja. Duku ilang iya apan enda disintak agi ditangkin iya. Nya. Nyadi ninga orang nya tau madah kediri pulai ngayau ari menua Iban. Limping lalu nanya. Dini menua ke dalah kita? Dini menua ke digiga kereja kita? Iya ke dikayau kita? Pia deh ku Limping. Ku Limping nanya sida iya. Nadai kami tu nemu nama menua. Asal menua Iban nya sigi temu kami. Ni ke dulu temu nya meh dulu alah. Nyadi enti agi ka ila napat ke iya, dik tu sapa deh? Pia deh ko orang nya tadi. Nanya Limping. Eh. Iban ba aku tu deh. Apoh. Pia deh ko orang nya. Ati di Iban musuh kami deh. Pia deh ko orang nya bejako. Eh. Anang beguai bemunsuh-munsuh. Pia deh ko Limping. Berandau dulu kitai. Pia deh ko Limping. Oh barang ko dek meh tu unggal. Ati dek mai berandau legi bepatap ga. Nadai ngawa dek siku aja enda dek rari deh. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau Limping. Nyadi sida iya kenu ko cherita bela ngeleka ke utai ke dibai sida nya tadi udah ke berandau besapa enggau Limping nya. Peda sida lalu bepechah Limping lalu ditengah dikeliling sida iya takut ke Limping lari. Nyadi iya melimping udah ba tengah-tengah sida iya kapa enda ilang enggau sangkuh sida. Terabai leka mung sida eh laban sida ngandal diri empu mayuh deh. Leka magang terabai. Nadai utai beterabai ngelaban siku engka nya pia kini. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya Limping lalu bejaku baru enggau sida iya. Amat bulih kita tu ngayau unggal dini menua rumah ke dalah kita tadi. Jauh iya ari tu. Pia deka Limping nanya baru laban Limping tu ka nentu ke enti jauh ari nya sigi rumah sida iya. Laban rumah sida Limping jauh. Orang ke semak agi tunga kitu. Ba menua nya kenu ko cherita. Endang rumah ke kala dalah ke bala sida Pitus suba nya ke dipansa jalai semak nya. Rumah bala sida tuai rumah Jimbun nya orang ke semak dia. Nyadi rumah sida Limping, rumah sida tuai rumah Ladun suba nyau kin agi nya melimping ka nentu ke nya nadai ga Limping nemu bisi rumah bukai deh iya ke dalah ke sida iya enti iya semak nya. Jauh unggal rumah ke dalah kami. Angka bala dik tu laba aku unggal. Dini rumah dik semak ditu ke jauh? Pia deh ko. Orang nya tadi Limping lalu mirah mua ninga sida nya madah ke jauh nya nemu enda betundi sida tu ngumbai semak ngumbai jauh. Peda sida lalu beteginyik ketawa. Anti rumah kita dalah ka kami unggal. Bekeni gaya dik deh ka bebalas pia deh ku sida nya. Limping kenu ku cherita amat tenyu gitik-gitik. Jari Limping tu tadi megai ilang enggau sangkuh iya laban bisi enda ati lalu ka mepat orang nya tadi. Tang iya Agi ka ninga ke jaku orang nya bekeni nyen ka ninga nya enggau nyentuk deh Limping tu tadi. Nyadi kenu ko cherita Limping lalu nyaut sida iya. Au enda aku ngira iya rumah kami rumah sapa laban kita enda sigi puni bansa kami. Ka rumah sapa laban kita, kita sigi aku temu, sigi aku bunuh. Bayak kalah, bayak kena. Laban aku meh. Enda aku tu ngelak kita aja. munuh bala kami, pia ku Limping. Sida alu engkakah ketawa. Dinga kita kih unggal pama laban Iban siku nya. Siku aja nyebut jaku munyi nya besai udu. Legi meh sepi iya. Enda ibuh lawa baka nya jaku nadai enu dik lari. Pia ku sida iya bejaku enggau Limping. Ka dik lari kiba kanan ke belakang ke mua nadai meh peda dik udah dikeliling bala kami. Dik ke siku aja. Ketinga empai chukup deh nya legi. Pia deh ko munsuh nya tadi bejaku ngagai Limping kenu ko cherita. Ninga deh unggal tali pia deh ko bala munsuh nya tak enda ngelaba ga Iban siku nya ka nemu ke kitai iya empai kala meda jamah dek iya enggau tali pia ku sida iya bejaku enggau bala diri empu tali tali nama ketuai sida nya. Nyadi tali lalu ketawa awak ke nemu aku ga sekali tu unggal. Iya ka madah kediri ka munuh kitai. Iya nya mega dempa kitai legi. Ati nadai utai bukai ulih kitai. Iya tau tunu tau empa kitai ditu legi. Pia deh ko tali, pama ga tali tu. Kenu ko cherita tali tu pan siko ari orang raja berani bansa munsuh. Iya ke selalu ngigau menua kin kitu maya nya. Nyadi tali lalu ngering diri unggal pia deh ko tali bejaku enggau Limping. Nyadi Limping udah nemu nama iya tali iya bedau nemu nama Limping. Enda ibuh aku ngelaban dek legi unggal. Ati dek ka bebalas ke bansa kita. Peda dek nya bala aku nya. Mayuh nya. Pemilih dek nya manuk sabung aku bisi dia. Ati enda alah sida iya. Baru aku. Pia dek ko Talik. Nyadi kenu ko cherita Talik ngandal ke manuk sabung iya. Nya. Nyadi perati ke dek manah unggal. Nya manuk sabung aku ketiga iku nya pemilih dik. Nya iya ke siku peda dik nya ke besai-besai agi nya Jayan nya unggal. Nyadi iya ke ngimbai Jayan nya Lium. Nyin siku nyin iya ke peda dik ari belakang dik nyin Sindau ni ke pilih dik. Pia deh ko. Tali, pama tali tu bisi tiga iku manuk sabung uhh nyadi kenu ku cherita maya nya Limping nadai entu bemunyi deh enda nyaut utai ke disebut tali nya. Tang iya lalu ngering diri. Tebelanda iya nya tadi nuju tali. Ukai tak nuju ukai tak nuju manuk sabung ke ditunjuk ke tadi. Nyadi sepi diri tak orang nya tadi tak belanda nuju iya tadi. Tali lalu ngechit ke tisi iya lalu ngasuh manuk sabung iya tiga iku nya angkat seretai ngelaban orang nya. Mekang deh unggal enda ibuh ngelawan aku ngelawa aku deh. Nya manuk sabung aku nya. Empai umbas ke dek nya legi laban aku. Ngai enda alah peluh ku pansut laban dek siku aja. Ati tak mayuh bala tadi. Ka ga aku betundi enggau enggau kita. Tu dek siku aja nadai enggau ku betundi. Ngawa ke manuk sabung ku nya. Enda ibuh ambih manuk sabung ku nya. Siku aja pan ulih ngelaban dek. Pia dek ko. Tali bejako. Nyadi Limping kenu ko cherita meda tali nya tang kechit ke tisi. Iya lalu nikal ngagai manuk sabung tali ketiga iko nya. Tak delapan Limping. Kenu ko empai malik kia baru tali tadi. Manuk sabung iya ketiga iko dipadah kia asuh ngelaban Limping. Udah rebah magang-magang laban Limping. Iya parlu tekenyit meda manuk sabung iya tak tiga iko udah rebah magang deh. Nya meh orang ke selalu dikarap ke iya dulu manuk sabung tiga iko nya tang meh nadai penyadi uhh endur iya mutar ke mua diri ka empai malik kiya baru nya udah rebah. Apoh. Amat pama laban deh unggal ti baka nya. Au meh. Pia deh ko Tali legi deh sepe iya unggal. Empai nemu tali tu deh. Pia deh ko Tali nyadi kenu ko cherita Tali perlu ngering diri. Endur iya mansang ngagai limping ke dentak ke tumit kaki deh nemu tanah kering tanah. Bukit kelia deh amat tak nyampau enda tengelam tumbit kaki rentak ka berasai berenyang tanah ke kering tali tu suba kenu ko no nyadi meda baka nya tadi seduai apan lalu bela bepantap. Enggau pangan diri. Amat pama tali tu. Aruh iya tak enda alai. Nyadi bendar seduai bepantap ari ari tengan bukit. Kenu ko cherita bepantap dia. Nyu ke atas ke baruh ke atas ke baruh tawas nyu baka danau umai utai dia. Laban seduai ke bepantap. Nyadi leka kitai dulu ngenang tali ke bepantap ngelaban limping. Kitai ngenang bala limping iya ke dasuh limping nganti tadi. Nyadi bala limping merening ngagai bala iya ke debai tali nya. Peda bisi agi bisi da baruh din. Taja pan bisi tiga iku udah rebah laban limping. Dia meh kenu ku cherita sida Kelamu, sida Jegai, sida Empulo lalu ngemai bala sida iya angkat ngelaban Bala tali nya tadi. Nyadi begulai bala sida tu mayuh laban sida tu ari berapa buah rumah deh begulai. Nyadi bala sida tali tu tadi bisi bepuluh iko tang manuk sabung iya ke endang dikarap udah tembu laban limping lalu mansang bala sida Kelamu tadi kenu ko cherita nyerbu bala tali nya baru tali tekenyit meda bala limping nya tak mayuh enda nemu nama nya kelimping no nadai daya meh tali tu tadi ka iya limpang ke bukai limping nya asai iya lanchat enda enda alah agi menung nguing ke bukai demal ke nya. Iya lalu majak ngelaban limping. Nyadi bala limping ke bukai ngelaban bala tali kenu ko nya naka pengelelak bala sida limping eh ke bukai nya laban nya baru udah bepantap nya suba deh sida ke ngayau dua endur utai ke dalah sida tu nyu ketiga iya tu. Sida ke mulai kediri betemu enggau orang tu ba rantau jalai. Tau belaban meh sida dia kenu ko cherita laban nyau nyadi ke peransang sida iya pama bisi meda munsuh orang kelia ka bebunuh. Lebih agi sida empulo sida saging laban ngasai kediri udah tusah amat sida laban munsuh. Nya sida nyau teperansang agi beda sida iya belaban enggau. Bala ta bala tali dia. Nyadi leka kitai baru bala sida iya ke belaban enggau bala tali. Kitai nyu ngenang limping iya ke belaban enggau tali. Kenu ko nyau kepuas seduai iya ke belaban dia ke atas ke baruh lebak ambih lebak kering diri tali tu endur seduai tu belaban nya ambih pun kayu sebelah nya ditajar seduai iya nya pama ga tali tu kenu ko cherita nyau kepuas seduai ke belaban dia. Tali tu tadi tak bebali dipeda. Depeda Limping. Ha tak nyadi sawa. Kepuas seduai ke bepantap enggau pangan diri tenda ulih. Nyadi sawa tau naka iya pemesai. Pama tali tu tadi. Nya nyadi bendar meh iya ka mantuk tudah Limping. Kenu ko tang meh Limping laban ke lanchat amat. Enda entu ulih pantuk iya. Sekali sepi utai tak enda alah pantuk iya. Limping laban ke endang sigi amat ka ngelaban iya amat amat. Tak nadai entu utai ke nangi. Tak laban iya pemesit dipantap Limping. Au ti dikena enda deh mati legi. Bisi mede nya ngenung ngenung legi pia deka ati Limping. Tedua ke rasa amat. Ngena duko peda tak lanchar amat sawa nya tadi ka dipantap iya ba kira meh kepala meh kenu ko nyadi iko sawa ne tadi lalu nangkap Limping. Kenu ko Limping tak berasai senat ditangkap iko lalu dibelit iya. Benung iya ke melit Limping nya tadi. Limping pun lalu manjung. Kenu ko cherita nya. Tak manjung melimping tadi. Tak diperekuh ke iya limping. Dik nemu pemesai enggau peninggi tubuh limping nya. Dibelit ular sawa nya tadi kenu ko cherita. Sebuti kena datai ba chiak iya dibelit ari kaki. Pak pemesai iya. Tang melimping taja pen udah nadai daya gaya limping nya. Enda mati limping. Nyadi malik bala sida Kelambu tapo mati meh angat limping deh. Pia deh ko Kelambu laban ular sawa nya. Enda sida nemu nya ke tali mali nyadi sawa nya tadi deh. Utai ke temu sida endang angka bisi sawa dia tang utai ke nyelai orang ke bepantap ngelaban limping ti nadai peda sida agi. Meda limping tak debelit sawa. Angka sida iya ke enda entu berati bela. Ngelaban ungkup diri empu tadi. Tu kelambu ke meda nya. Iya perlu manjung. No. Tu mansang meh kelambu ka nulung limping nya tadi deh. Limping ke dibelit sawa kira ka munuh sawa. Terpantap iya. Sawa nya tadi kenu ku cherita. Sawa nya tak enda geledi dipantap kelambu tadi. No. Nyadi limping ditaban ke sawa nya tertaban kin ke sungai kin ke lebak ke baruh kin no. Angka ka Derenam iya limping tu tadi. Debelit iya deh lalu ulih nemu bekeni ku iya melit. Engka nya melit enggau iko iya lalu bejalai naban ke limping. Kenu ko cherita limping enda nemu nya ngaga diri. Nemu nya enda tang melimping udah manyung tadi. Nemu nya manyung enda alah nemu nya manyung. Minta tulung enggai bula tang iya dipadah sida manjung limping tadi. Nyo nama deh sawa nya laban kelaju naban kelimping kai utai ngemesai nya enda alah titih ke kelambu mati mangat limping tu. Pia deh ko kelambu nadai daya sawa nya kena alah titih iya perlu enggai mekang-mekang munsuh ke. Belaban enggau sida ke dia kenu ko cherita lalu belaban sida iya baru tak enda berasai munsuh iya ke dia tadi belaban enggau sida iya peda bala munsuh nya udah rebah laban sida iya laban bala sida kelambu tu mayuh ari munsuh nya nya kebuah. Sida iya nyamai ngelaban. Tang meh tali tu ga enda alah laban tadi. Sida enda nemu kini ke penunga munsuh ke nama tali iya ke bepantap enggau limping nya. Semina limping aja nemu tali nya. Udah malik nyadi sawa. Sida nya meda meh Limping dibelit sawa tang ari ni penatai sawa nya. Tang kini ke orang ke bepantap ngelaban tadi enda temu sida iya. Tang meh Limping lalu ditaban ke sawa nya kai. Nyoo nama deh datai dedai din kenu ko cherita bisi meda lubuk tau umbas iya pemesai dia mesawa lalu terjun ngemai Limping ke iya. Terjun ngemai Limping ke dalam ai lama seduai enda pansut Limping enggau sawa nya tadi. Nyadi kelambu udah munsuh nya kambih laban iya meda Limping ditaban ke sawa nya kai terjun ba lubuk nya iya pun nadai daya ka nitih ke sawa nya kai enda berani. Nyadi sida iya bela ngelila ke dia meh nganti sawa nya ke pansut. Kenu ko ba lubuk besai lubuk nya dalam lubuk nya dia. Nyo nama deh nyo ngiling insap sida ke nganti dia. Apus insap sebatang empai meh sawa nya pansut naban kelimping kala mai kin. Ooh. Mati meh Limping angat Limping tu. Ku jaku, gaga amat meh kitai tu mujur ngalahka munsuh udah berapa iku dengah kitai tu, dengah angat Limping. Andal meh ati aki Manang Beriak minta anjung ke pala iya ke debai iya nya. Tang nama penyadi ditu angat Limping nya mati laban sawa. Pia deh ko Kelambu ya ingat sida iya jako utai ke ditusi Limping deh laban pama orang mati kengka utai ke disebut orang nya deka ingat ke magang nya. Uhh mati meh kenu ko. Nyo enda lama udah sida ke balat enda tusah ati enda alah enti meh utai tu pia deh ko Kelambu kitai. Enggai ke balat agi tusah. Udah ga tusah ditu angat limping nya nyau nadai legi orang ke menua din tinggal kitai kelalu lama tusah agi ati mupuk meh kitai nadai ku enggau meh. Enti nitih ke dipeda sema iya dipeda sema pala iya dibai munsuh. Tubuh iya sigi bai aku pulai tang nya enda nemu bekeni ka ngemai iya laban nya nyut taban ke sawa kai. Pia deh ko kelambu uhh nyengau sabak sabak kelambu tu tadi kenu ko cherita laban sayau amat iya ke limping nya nyau asai anak diri empu ke limping nya. Nyadi. Sida iya tak baru nguing ke mua ka pulai enggau ati lembau. Sekali sida iya ninga utai ke pansut ari dalam ai. Nyau enggau panjung-panjung tak malik sida iya kia. Peda sida iya tak limping pansut ari dalam ai lalu ngedal ka. Tali tadi. Nyor keda ke tali. Ngati tali nya. Nya. Dalam ai din tadi. Tali iya ke nyadi sawa nya tadi. Nya. Mati dalam ai din. Kenu ko. Nyo nama deh gaga meh sida iya meda limping nya ke nyo pansut ari dalam ai. Kitai nemu limping tu. Ditulung Raja Genali enggau Jugam suba deh Limping tu. Enti dedai enda nemu dini-dini endur enda ngira penalam ai nya. Pama iya udah manjung sigi bisi aki iya Raja Genali datai ngesah iya. Haa nya nasib amat ga sawa nya naban ke kai. Tali ke nyadi sawa enta deh. Nah nama penyadi tali alu rebah alu mati deh dalam ai din. Nyadi. Ambih utai ditusi Limping ngagai bala sida ai dia. Anang irau empai munuh aku utai ke bekenya aya unggal apai pia deh ko Limping aku endang sigi main-main ka meda ni pengering orang ke nama tali madah kediri berita madah kediri tegal. Au bisi. Orang nulung. Tulung nabau. Tulung sawa. Tali tu. Enda aku ngira iya ke tulung sawa. Pia deh ko. Limping. Kitai enda alah ngena chara siti, chara siti kena kitai. Gaga iya ka naban ka aku ukai. Kumbai iya mati meh aku tu dedai. Empai nemu aku iya. Pia deh ko Limping tadi. Nyadi kenu ko cherita tali tu mati laban Limping lalu bedau nemu sapa nama orang ke belaban enggau iya nya. Tang Limping udah nemu nama tali tadi. Nyadi maya nya pala tali debai Limping enda mayuh bala ke bukai dia enda ngumpul sida ke bukai pia mega ngemai sigi siku nyu udah mayuh pala ke debai sida ari nyin tadi deh. Nyadi nya ke tinggal ke sida dia meh ke bukai nya enda ngumpul magang pemayuh bala tali nya ke mati tadi. Nyadi pala manuk sabung. Tali iya ke nama Jayan Lium enggau Sindau nya tadi. Kenu ko cherita enda meh Limping ngemai nya. Laban nya udah mayuh debai ari jauh nya tadi. Tinggal ke aja meh pala baka nya. Enti baka semak nikal baru ngambi nya. Iya ni kita deh nikal kita ngambi nya ti debai enda alah ga. Bukai main pemerat pala nya. Ni utai bukai ke dibai ne pia ku kita ngemai tubuh diri agi. Nya. Ka kita nikal ngambi nya. Saut kita ku. Nyadi kenu ko cherita Limping enda ibuh ke pala bukai nya. Laban endang ngemai pala iya ke ulih sida ke din tadi aja enggau pala tali dibai sida iya. Nyadi sida iya mupuk. Limping tu agi ingat Utai ke dipesan ake iya manah meriak. Nya enggai entu ngerindang diri endar. Tau bejalai meh sida iya mulai kediri kenu ko cherita datai sida ba rumah. Nadai nadai ngawa rumah ke engka bala sida enggau ngayau tu ukai rumah sida nya meh ke dalah ke bala tali tu tadi. Angka rumah Bansa Iban ke bukai tang sida iya bejalai mansa endur nya. Nyadi tali tu tali limping tu tadi ingat ke utai ke disebut aki manang beriak pala iya ke debai ari nyin tadi lalu danjung ngagai pendam aki manang beriak. Kenu ko nya. Nyadi udah nya danjung sida ke pendam pala nya ukai limping aja nganjung nya. Kengka bala sida ke enggau ngayau nya tadi. Enggau nganjung pala nya ngagai pendam manang beriak. Macham jaku sampi sida dia. Kenu ko cherita nyadi udah pala nya danjung kin jam kitai pan madah ka aku kelalu mayuh dek nganjung ke mua. Tinggal ke au ka peda tinggal kerito ka. Nyadi peninga au cherita limping ba tusun ke 16 dek tinggal kerito dulu nadai entu berapa. Nyadi tusun ke 17 dek ninga kitai baru au ni maya aku ke bisi mai peluang nyadi diatu asai aku nadai utai nanggul aku agi toh ga nyu sehari tu nyu ulih dua kali utai ke nanggul ba panggau pengingat panggau pengingat channel nya empu ukai unify aku ukai ari aku. Aku tu nyudah gerai nyudah regas kita ke ninga jaku udah munyi ke ngelama tu nepiak aku ita endang sigi munyi rentak. Jaku aku ke ngelama tu. Nyadi enggau nya meri besai terima kasih. Arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih bala kaban.